roviv in zour out ti linstan d'amour. Fok na in létinsèl i vien ralim ton kèr. Sa fé mon brèd maniok. É in brèd maniok kréol avèk salé lafri é boukané. Mi mèt mon brèd maniok bouyi, la, dan lo sho. Parske pou tir in pé lo gou la, parske in ti pé lo gou la, mèt tout dedan, mèt bouyi. É la, sa pou gardé mon, la, sa i bouyi vit fé. Pa mi prépar sa, sé lo salé laki. Pa tro gro é pa tro pti. Boukané. Sa fine bouyi ? Oui. Fo bien fé bouyi parske tout lo gou salé, apré lé salé dan lo brèd maniok. Bon, la mi fé ash mon boukané, mon salé, mèt dan lo marmit. É la, mi sa prépar mon lay, mon zinzanm, mon tomat, mon zoignon. Apré, mi rousi. Kan lo brèd lé pré, bin, mi rousi. Pou linstan, mi sa prépar lo lay, lo zinzanm, lo tomat. Mon kèr i débord pou ou, èk santiman lamour. Dan ton bra, mon doudou, na la klé mon bonèr. Fo roviv in zour out ti linstan d'amour. Fok na in létinsèl i vien ralim ton kèr. La mi ash troi tomat, lo brèd maniok, parske lo brèd maniok, pa bezoin bonpé tomat, dé zoignon, lo zinzanm, lay, krazé. Lé bon, li la. Pa koman i pas ali, sa zèt dolo. Sa vid mon, donk, pasoir, pas ali. Ti ji apré. Sé pa konmsa, na bonpé d'moun i fé pa konmsa, in. Banna i fé lo brèd kri é, pi, moin, mi préfèr fé pas ali in pé. Ou fé bouyi dabor ? Oui, fé bouyi in pé. Parske konm la, in, lo brèd, li lé pa bon pou tansion. Alor, vo mié tir in pé lo ji, lo gro gouak la. La, ou mèt in ti pé dolo dedan. Voilà. In pé lo ji vèr la. La. Fo roviv in zour nout ti linstan d'amour. Fok na in létinsèl i vien ralim ton kèr. Ni. La, lo brèd lé pa kui, la. Non, non. Sa rousi. Lay. É la, ou rajout lo sèl. In ti pé d'sèl. Zinzanm. Ah, zinzanm. Sé pa lé dé ansanm, pa bon, la mi tro, i lé tro kré é sé mal la min. La, ou rajout lo salé é lo boukané. Oui. Lé dé ansanm, Pilon la, on diré fine fé la rout, sa, non ? Ah, dopi kèl ané, sa ? Pilon mon granmèr. Ah bon ? Mon granmèr la pas mon momon, mon momon la pas amoin. Alor, sa défonsé, in. Ah. De fami an fami, alor. Voilà, i gingn pou donn mon ti zanfan. Ki sé, pétèt mon ti zanfan va sèrvi. Ah, voilà. Lo lay, in. Lay, lo zinzanm. Lay, zinzanm. Voilà. Pou lo tomat, fo pa in pé. Pou lo boi de viann. Mèt pa safran dan brèd maniok. Non, pa safran, pa tin, pa poiv. Sinon, i fé lasasin. Ah oui. In ti instan. Sirtou brèd maniok, fo pa mèt tro tomat, in. Pa mèt tro tomat. Non. Tomat lé vèr, lé myé. Ah bon ? Sé parèy tomat ali, brèd maniok. Ah, Donk, dan out salé, ou la mèt tomat. Maniok, ma la mèt, mé bon, bin. Donk, pankor mèt lo brèd maniok. Non. La, ou la mèt lo salé. Lo salé, lo boukané, salé la ké. Boukané, zinzanm, lay, zoignon. La ma fine azout lo tomat. Bin la, mi lès ali in ti pé kui dedan. É apré, bin, la, apré, i azout lo brèd maniok. Voilà, alé, bon. Bon. Sa. É la ou sa rajout out brèd maniok. La, ou mèt lo brèd maniok. Voilà. Maniok. Travay dedan. Lo brèd maniok lé déza bouyi, in. Ah, ou mèm lé dan mon pansé, mon lamour. In limièr i fé kroir amoin an lavnir, é mi di ke lo pir, sé si in zour ou di amoin fo pi éspéré. Voilà. Ke ou la parti. Touzour san projé de retour. É la ou lès ali kui ? La, oui. La, i kui apépré konbien de tan konmsa ? 30 minit apépré ? 30, 45 minit ? Oui. Pou reviv in zour, in ti linstan d'amour. Fo ke na in étinsèl, limièr alim. Pou reviv in zour, in ti linstan d'amour. Fo ke na in étinsèl, limièr